Hey everyone, good morning all of you. How are you doing today? Doing good? Great, fantastic. How is everything? Up to the mark? Nice. So welcome back to my channel English Impact, and I'm your trainer and mentor Prabhakar sir. So in today's tutorial, we will continue further in our idioms and phrases series. And again, in today's tutorial, we will learn three beautiful idioms. Alright, so all set, shall we start? Great. So yes, the first one is out of shape, not physically strong, not fit, not in a healthy condition. चलिए क्या मतलब है आरएसएन में? Not physically strong, तो physically strong नहीं है, not fit, fit नहीं है, not in a healthy condition में नहीं है, it's out of shape. ठीक है, out of shape हो सकता है टमी बाहर आ रही है या फिर physically fit feel नहीं कर रहे हैं, so out of shape होते जा रहे हैं. So let's go ahead with some examples. Yes, the first one is I need to start exercising because I'm out of shape. मुझे एक्सरसाइज स्टार्ट करने की जरूरत है क्योंकि मैं आउट ऑफ शेप होता जा रहा हूँ. मैं आउट ऑफ शेप हो गया हूँ. I couldn't run more than a mile. मैं एक मील भी नहीं दौड़ पाया, एक मील से ज्यादा भी नहीं दौड़ पाया. I'm really out of shape. मैं सचमुच आउट ऑफ शेप हो चुका हूँ. मैं आउट ऑफ शेप हो गया हूँ. क्लियर? चलिए मूव टू द नेक्स्ट वन. आउट ऑफ द लूप क्या मतलब है? अनइन्फॉर्म, पता ही नहीं. अनइन्फॉर्म, मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है. not having the information that everyone else has. वो इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं है जो सबके पास है. सबको पता है, मैं बेखबर हूँ. आउट ऑफ द लूप का मतलब आप बेखबर कह सकते हैं. सबको पता है बट मुझे पता नहीं. ठीक है, क्लियर? मैं अनइन्फॉर्म्ड हूँ. व्हाट हैपेंड? टेल मी व्हाई ही गॉट फायर्ड. क्या हुआ मुझे बताओ. उसे फायर क्यों कर दिया गया? वो फायर क्यों हो गया? I'm out of the loop. मुझे बिल्कुल कुछ नहीं पता. मैं बिल्कुल बेखबर हूँ. मुझे जरा भी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता. ठीक है. I was on vacation last week. मैं last week vacation पे था. So I'm out of the loop on the new project. So मैं new project में बिल्कुल out of the loop हूँ. मुझे कोई खबर नहीं है, मुझे कुछ भी पता नहीं है. मैं last week vacation पे थी, मुझे कुछ भी नहीं पता. Yes, नए प्रोजेक्ट का कुछ भी नहीं पता. Out of breath. Difficulty breathing after exercising. एक्सरसाइज करने के बाद आप बिल्कुल अब सांस ही नहीं ले पा रहे हैं, या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी आप पे बहुत ज्यादा की और अब सांस ही नहीं आ रही है आपको. I ran so fast, now I'm out of breath. मैं इतना तेज रहा, मुझे सांस ही नहीं आ रही है. I'm out of breath. She gets out of breath quickly. वो बहुत जल्दी आउट ऑफ ब्रेथ हो जाती है क्योंकि वो because she doesn't exercise much. क्योंकि वो कभी भी एक्सरसाइज नहीं करती है. वो एक्सरसाइज बहुत कम करती है या बिल्कुल भी नहीं करती है. She gets out of breath. So is it clear? Yes, we learned three new idioms. Okay, these are idioms. So I've given you sufficient examples, one or two examples. So just go ahead, frame your own sentences and send it in the comment box. I'll definitely go ahead and share feedback on them. So that's all for today. Thanks for watching, and don't forget to hit the like and subscribe button. I'm on a mission to transform your broken English into fluent English. That's all for today. Thank you so much.